Hi everyone, meic guayna ta gaymei lou thuan. Asei hei aniu tuang tingmik taanv duan azuh taanc gut mak khou Ravguangc tuang latkaeng nduina kha aniu kakhan cham zau khou, Kolosiamei 3 tuang 15 khou mi kumna hylou e: Khrista tuang nchu nzaenghmei tei rui nangniw lung ta chaengzay bam kandi tho. Kalam thu nangniw ta pum akhat khou kau kariuloumei hei mi kumna chuzaenghna lungh khang e. Kumna thuanc ku o. Mi tuang Bible bam hei non-Christianmei nunc khang tiiloumei tuang latkaeng rap mak ge. Tiki Christianmei nunc, church tat bammei nunc, Ravguangc ta kalum bammei nunc khang tiiloumei tuang latkaeng e. Mi zaeng khou ruina mi tuang latthan hei aniu rana than khou, atuang panty hei, atuang lungning kaguay hei Khrista tuang nchu nzaenghmei ruina zayloumei khou tat bam dai. Gaeng swmei rui, daihlung swmei ruina atuang lungning khou padik bam tu ni, atuang panty ta zay bam tu ni, atuang kaining kaigaymei tei lungpuamhmei, zauzinkmei, lwmsimei, karaengmei naina ai lung bam tu ni. Aniu rana mi tuang latkaeng hei than lena aniu tuang panty swn than kaluai da kho twna salou nimei tuang the. Khrista tuang nchu nzaenghmei ruina aniu tuang lungning ta zayloumei twna samei kiu, aniu ruina sa tuanloumei ganv khou, taanc tuanloumei ganv khou, ai nang ta mi kumna sa tuanlou ding the, taanc tuanlou ding the, ai suaimei ding the, ata kuklou o twna mi kumna sana lungmei tuang panty ta sa tuang e. Tiki nang tuang lungning khou daihriu swmei rui padik bammei thei, nang lanmei bam sini, nang lan the twmei nang rana thay bam sini, ai lan the twna sa ngam ni tuang rap mak ge, sa ni ni tuang rap mak ge. Mi kumna lung bammei tuang maansei nunc mpeyna khatni nai e. Nzianmei thiu, aniu thu mi kumna lungh ri khou, Ravguangc ma khou niamh key lena, Ravguangc khou kuklou khang nai khou, aniu le twna lungcham bammei nunc khou ni chuzaenghna, nzianna, kadanc thayna lungh khang sw khou, aniu tuang kaining kaigaymei tuang lam khou gaymei tuang lat salou khou, kaniw thei thangc khan latmei, sa kasi bammei mi kaguay ta ganv key khou, mi kumhmei tuang panty khou tw ruina kalai patna, meic guayna chuzaenghmei tuang panty khou lung ngam khang, tat ngam khang karam bam khou twna salou ni pi tuang the. Nangniw khang nduina kha kalumlou ni e. Asei aniu tuang taanv duan kaguay khou Ravguangc tuang chuzaenghmei ruina zaylouna, taancna, tagutna bam khou twna katiulou ni pi tuang the. Thuanc ku the, Poubauhmei, nang ruina aniu khang tingmik gaymei, panty gaymei tiilou ta the. Aniu tuang lungning kaguay hei nang tuang nchuzaenghmei ruina zaylou o. Aniu tuang taanv bam khou nang tuang nchuzaenghmei phungcguang ngam khang nkhalou o. Aniu ta ariuloumei kathuicna tuang panty khou Khrista tuang nchuzaenghmei, nzianmei ta tina experience tiswlou ngam khang nkhalou o. Aniu tuang taanv kathuic khou nang rui kathay tinthaylou o. Aniu tuang ningmei kaguay hei Ravguangc nang khou rui guang kan diu. Aniu khangna ningmei lungning kaguay tei nang pam khou maanlou kan diu. Kumna Poubauhmei Jisu, nang tuang ram gay tei aniu panty khou tii padiklou o. Jisu Khrista zanc khou rui. Amen.